Bon bini y un bon siman. Bon bini hunto cu nos den Tres Ora cu Gino, bo podcast preferi riba plataforma digital di Extra. Y e siman aki nos tin dos invitado hunto cu nos. Awe riba djaluna nos ta bay papia un tiki riba cuido mental na Corsou. Nos a papia riba dje den pasado caba. Nos ta tin psicologonan den programa, pero nos tin un instituto oficial tambe na Corsou, Clinica Capriles, y eynan bo por bisa. E fin di siman pasá Sini a a señalá sierto situashon por bisa bati bèl di un ya nan ta yegando na nan kapasidat i mester wak kon ta bai atendé kuné pasobra mester sigui garantisá kuido mental na Kòrsou. Nos tin huntu ku nos señor Henk Kamsteeg, segun direktor di Klínika Capriles i tambe nos tin huntu ku nos señor Emily Cordilia. Nos ta bai papia riba e tópiko aki. Laat mi kuminsá bisa bon biní esaki nos den programa. Masha danki. Kontentu di ta akinan. Sí, anto pa nos bai para ketu un tiki na situashon pasobra ta algu hopi importante. Señor Kamsteeg dis en korto ki ta e situashon ku a señalá último aki ku ya a hala hopi atenshon tambe mi ta kere debidamente a hala atenshon pasobra mester atendé kuné. Ya, for di siman pasá en bèrdat mi a haña sa for di e dòkternan, e enfermeranan Ku e situashon ta hopi tenso na nos departamento di kuido intensivo. Tabata yen yen, anto a purba di plats klientenan otro kaminda, a purba di asta usa kambernan ku basikamente no ta adekuá pa pashènt pa asina tòg akapará tur hende. Anto esei ta algu dor di nos tin ku garantisá ku nos por atmití pashènt ora nan ta bin, nos ta obligá, anto nos nos tambe ke pasobra nos ta mira e nesesidat. Pero esei ta pone ku nos di ey nos mester informá si públiko kiko ta pasando. Mi tin ku bisa ku Awe mainta m'a informá kon e situashon ta. E situashon ta un tiki mas mihó awor aki. Nos no ta tin atmishon den wikènt. Tin un par di pashènt ku a bai kas, pero e situashon por kambia ora pa ora, e por e por ta otro. Ok, e ta un kos tòg, e ta basta, kambionan por sosodé riba término basta kòrtiku. Sí, wak, nos nos ta na hospital. Ke men diariamente nos tin hende ku ta wòrdu atmití. Pero nos tin hende tambe ku ta bai ku retiro, ontslag, no? Ku por bai kas of ta bai otro kaminda. Ta, anto ta manera un ekilibrio, no? Pero e lokual awor aki tabata e fenomeno ku hopi hende mester a wòrdu atmití, anto poko hende por a bai kas. Anto esei ta subi e kandidat di opnames ku bo tin. Esei tabata kousa e problema. Esei ke manera ora bo ta papiando di, eigenlijk ta laga nos bisa situashonnan kritiko ku ta surgi, no? Ke mira ku tin un motibu ku mester atmití un hende pa stabilisá su situashon. Tin eigenlijk tin tin dos motibu prinsipal ku un hende por mester wòrdu opgenomen. Ta un atmishon boluntario, kaminda e dòkter ta bisa bo sa e situashon di ta di tal manera mihó bo ta bai Klínika Capriles pa bo wòrdu atmití. E pashènt ta bai di akuerdo, anto e ora e ta wòrdu atmití. Lokual tambe ta sosodé ta atmishonnan ku dwang, involuntario, gedwongen opname. Anto esei ta a base di dor di un hende ku ta forma un peliger sea pa su mes òf pa su hendenan rondó di dje, ta e ora ei nan ta e dòkter di kas. Ta skibi lokual nan ta yama un kazet, ku ta un krachtzinnige verklaring. Anto e ora ta bisa e persona mester bai Klínika Capriles. Anto e ta bai sea ku polis òf ambulans e ta wòrdu atmití serka nos. Dus tin vários motibu. Ok, ok. Awor siman pasá tabata ta un motibu pa a Bati alarma. Bati alarma. Anke ku ya awor laga nos bisa un siman despues e kos ta mustra un tiki mas, pero tin un motibu ku el a yega na e situashon e siman pasá. E tabata ta un pik e ta òf òf tòg bo bisa strukturalmente ta mirando un mas nesesidat pa. E e kontesta real ta nos no sa presis, pero lokual nos ta mira si ku en bèrdat e e laga nos bisa e. Kandidat di hende ku mester wòrdu interná ta subi, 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 subi. Anto e ora nos ta purba di limitá e kantidat di dia ku un hende mester keda serka nos. Nos ta purba mas lia platsnan over otro kaminda. Pero awor aki, ya, un dado momento e no ta bai mas. Pero sigur tantu e kantidat di atmishon, pero tambe e kantidat di hende ku ta bin serka nos poliklínika, dus esei ta e kuido ambulante, plus e hende ku ta haña kuido na kas serka nos, e ta subi, e ta subi. Tin un tin un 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 bista di e motibu? M'a yega papia ku psikólogonan, nos a papia riba diferente temanan, ta bisa situashon sosial, ekonómiko, na kas, bario, famia, whatever, situashon di personal dje hende. Nan ta bisa mi di social media, nan ta papia mi di dieta di hende, uso di supstansianan. Sí, sí. Tur ta bon punto. Sí. Ta bon punto. Anto nan ta keda vigente tambe. Su señora ta traha den e barionan ku kuido ambulante. Ami ta hasi kuido ambulante. Anto pa mi bisa un un punto hopi importante den e kuido ambulante ta kon e persona mes ta atendé ku su situashon mentalmente. Hopi importante. Pasobra hopi bia nos ta kere ku e remedi ku un kliente ta haña ta importante. Ta importante bèrdat pasobra si nos wak e situashon di e kliente ta rekerí pa bo ta te ku remedi. Pero hopi bia tambe e kos ku ta hunga un ròl ta e edukashon di e hende. No di no di personanan so ku tin e situashon mental, pero bo komunidat tambe ta importante kon nan ta deal ku henter nos bisa e situashon mentalmente. Anto mentalmente no ta rekerí e parti psíhiko so, so manera bo mes a menshoná un par di punto ku e psikólogo a duna bo kaba, dus tur eseinan ta hunga un ròl. Dus kon bo ta atendé ku e situashon sosial ekonómiko, kon bo ta atendé nos bisa ku e parti di uso di supstansia, kon bo ta atendé ku trabou, pa bo pueblo tin trabou pa nan por traha, pa nan tin sèn pa nan mantené nan famia. Tur eseinan ta kosnan hopi importante. Covid tambe tabata un motibu pa mas preshon, no? Covid tabata un situashon en bèrdat di hopi preshon. Hopi preshon. Kisas ta interesante pa mi duna un par di sifranan, no? Na Kòrsou nos tin 5000 persona ku ta bou di tratamiento. No solamente serka nos, esei tambe ta brasami ku PSI, pero na su totalidat 5000 hende. Anto nos tin un top shete di trastorno ku ta pone ku un hende ta haña yudansa riba e parti ei. Uno ta e trastorno psihótiko, esei ta hende ku ta drenta den un psihose òf schizofrenia. E di dos ta trastorno riba e área di depreshon, depresi. I nos tin e trastorno traumatis, dus hende ku ku bai dor di un trauma òf un strès. E di kuater ta trastorno, lokual nan ta yama neurobiológiko, esei ta problemanan ku e desaroyo di e selebre. Por ehèmpel, bo tin ku pensa hende ku tin ADHD, di outismo, un un problema mental, dus dus un limitashon mental. Esei bo ta mira mas tantu bou di e hóbennan. Nos tin trastorno a base di adikshon. Di mes trastorno riba e problemátiko psikososial, lokual Emily a menshoná, i komo e di shete ta trastorno di miedu, angststoornis. Esei ta e diferente motibunan pakiko hende ta ta haña yudansa riba e área di salú mental. E 5000 ei e ta hopi promedio tin un bista por midi por disi na region of den reino kon e situacion ta? Locual nos a haci pasobra e e eigenlijk nos hunto cu e otro organisacionnan den e laga nos bisa Antillas Hulandes di antes dus Aruba, Boneiru, Sint Maarten, Saba Estatia nos nos a wak hunto. Anto basicamente bo por bisa riba tur isla ta mesun cos. Ora bo ta wak e kantidat di hende ku ta bai tratamentu kompará ku Hulanda, e ta ménos. Pero. E ta kompará kon? Pa per hoofd van de bevolking? Pa kabes di. Per hoofd van de bevolking. Anto bo por puntra bo mes, esei ta pasobra nos tin ménos nesesidat òf nos tin ménos posibilidat, nos ménos kuido ku nos por ofresé? Esei nos no sa presis. Rekonosé sierto situashonnan tambe. Pasobra manera mi ta komprendé prinsipalmente e depresividat di hopi hende no ta rekonosé ku podisé nan ta kayendo den un situashon di depresividat. Anto lokual ta interesante ta e kandidat di hende ku tin e depreshon ta subi, oumentando, pero spesial hende muhé. Aparentemente hende homber ora nan tin problema ku depreshon nan no ta buska yudansa. No. Hende muhé ta mas lihe asina. Hende mas, ya. Ya, anto esei tambe ta algu interesante. Bo ta mira e kandidat di pashènt ku ta bin serka nos na poli ta mas tantu hende muhé ku hende homber. Pero ora bo ta wak na atmishon, hende ku ta wòrdu atmití, ta mas tantu hende homber ku hende muhé. Ku ta pone ta bisa hende muhé ta buska yudansa mas fásil, anto si ke hende homber e ta bai, nan no ta buska yudansa, te e ta eskalá. E ta yega na un punto ku e mester E por, anto e ora ei nan ta wòrdu atmití. Hende muhé por bisa e bou di tratamentu e por. Juist. E ora e no ta yega na e momento ku un atmishon ta nesesario. Si, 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 si. Hóbennan tambe ta algu ku nos a para ketu na dje. Señor Kamsteeg a bisa ku ta kòrda mas ta ke motibu mas prinsipal bou di hóbennan ta, pero e ta algu ku tambe nos ta mira un oumento den dje, no? Manera splika. Si. Algu ku. Nos nos tin nos tin nos departamento spesial pa mucha i hóbennan ku ta yuda bo yu, e kinder en jeugdpsychiatrie. Anto en bèrdat nos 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 ta lastimamente mi tin ku bisa nos ta kresiendo pasobra tin mas mucha ku ta wòrdu aangemeld i asta for di novèmber aña pasá nos mester a habri un departamento kaminda hóbennan por wòrdu atmití pa nan haña yudansi. Dus esei normalmente nos ta bisa Muchanan, hóbennan, nos ke trata nan, pero nan ta keda na kas. Pero ora nan ta forma ègt un peliger pa nan mes, e ora ei nos tin ku atmití nan pasobra nos tin ku vigilá nan hopi bia binti kuater ora pa dia pasobra pa nan no hasi daño na nan mes òf na otronan. Dus e ta algu alarmante. Un dje ku mi lo menshoná ta e ADHD, no? Manera trinta, kuarenta aña pasá nos no ta sa mes kiko ta ADHD. Hende bon por a ni diagnostiké te pa bo sa ku un. Ja, ta bèrdat. Esei tambe ta pone ku, por ehèmpel, e nesesidat pa kuido ta subi. Ja, si. Mi tin ku bisa e hóbennan ku tin outisme, ADHD, ora e ta basta leve, nan ta bou di tratamentu di sikólogonan pafó. Yuda bo yu solamente ta mira e e laga nos bisa e kasonan ku ta ku ta severo ku ta ya ekstremo si. Kaminda mester di ayudo di di un psikiater. Psikiater si. Juist. Si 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 si. Ki señora por bisa mi di e awor aki di e situashon den ku señora ta topa den barionan? Señora splika un tiki awor di kiko ta topa pero mi ke men di e e e E gravedat i kon agudo e situashon ta den barionan. Señora tin un bi, señora por duna mi ta kere un bista dje esei? Sigur. Mi ta kere un un kos ku hopi bia nos ta topa den e situashon di kas ora nos ta duna e guia intensivo, hopi bia ta e situashon manera mi a bisa kaba sosioekonomiko hopi grave. Bo ta haña hopi bia ku den un situashon di famia ta falta e e situashon finansiero no ta bai bon, bo ta asta topa tin ora hóbennan den situashon di kas ku no por bai ni skol debí na henter e situashon sosioekonómiko ku ta bezig ta hunga un ròl den e situashon di kas. Bo tin tambe nos bisa e parti di uso di supstansia ta kresiendo. E ta kresiendo ke tu bai? E ta grave. Si. E ta hopi grave. Tambe bou di hobennan? Bou di hobennan, si. Aktualmente mi por asta indiká ku akinan nos tin kasi tur supstansia ku bo ta haña na. Por ta na Hulanda. Bo tin hasta nos bisa e ecstasy pelanan. Sí. Tin e riba mercado. E cos tambe masha popular awor Shisha. aki. Sí, tin shisha. Tambe ta E gas tambe cu nan ta usa ayi. Correcto, sí. Tur eseinan tur Sí. nos tambe ta encontra cu e problema. Nos tambe Correcto. nos tin un departamento of eigenlijk un fundacion apart no cu ta FMA, FMA. Fundacion Sí. Maneho Sí. di Adiccion, cu ta mira tur e casonan. Sí, y ta duna hopi informacion. Hopi bon, nan ta keda ke tu bai di nobo eduká e hóbennan. Anto esei nos ta verwagt ku a base di e edukashon ku nos ta duna ku nan komprondé anto realisá kiko ta bon i kiko no ta bon. Esei ta pa nan propio bienestar, nan propio salú, pasobra bo ta haña tambe ku ya dado momento si e hóben mes ta bai duna ménos koperashon pa su situashon, e por desaroyá tòg den algu ku nos bisa ku no ta bon pa su mes salú, anto foral pa ku su salú mental. Sí. Entonces esei nos ta hasi hopi den e situashon nos bisa pa eduká tòg keda eduká. Anto einan mi ta kere no ta nos trabou so, e ta un trabou nos bisa di Gobierno tambe. Mi bai toca e parti di gobierno, gobierno tambe mester hinca hopi sèn den keda educa nan pueblo. Sí, sí. Pero famianan tambe ta importante, no? Famianan ta importante. Ora ta papia di hoben of no, kal ku ta no ta biba den kas den un famia ku e famia tambe ta yud'é pa e. Sin mas, sin mas. E ta hopi importante p'esei mes Nos tratamiento semper ta encerá famia. Si, si e famia ta dispuesto. Sí. Pasobra tin biaha esei Tampoco. bo no tin, pero Sí. si e famia ta dispuesto, anto special bou di hobennan eigenlijk basicamente e tratamiento sin yudansa di famia no ta existi. Sí. Sí. Ja. Pasobra para un famia ta un núcleo, manera nan Sí, ta usa sí. palabra nechi, anto for di ei kon ku bo mira kon un situashon di famia ta, Bo ta purba traha ku e famia. So, al fin y al cabo nos bisa si un persona wòrdu atmití na klínika, dado momento e tin ku bai bèk kas di su famia. Anto nos ke hopi bia pa famia duna nan koperashon, anto komprondé e situashon tambe di e persona ku a bini bèk na kas serka nan. Esei ta hopi importante. Anto, hopi bia bo ta haña si famia ta koperá esei, tin ora bo ta mira e situashon pa un hende bai bèk na kas ta bai tambe hopi mas lihe. Si, si e situashon ta pèrmití tambe. Bo sa, bo tin situashonnan hopi difísil tambe. Si, nos no ta deskartá, nos no ta sera wowo p'eseinan tampoko. Si, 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 si. Pero tòg e problemanan aki no ta diskriminá, no? Ke no ta pasobra bo ta den un ambiente nos bisa social dificil anto cu einan bo ta haña mas caso of whatever segun mi e tipo di problemanan aki nan ta tur lagen van de bevolking ta haña Tur tur lagennan pero locual si bo ta mira e dus tur hende por haña un trastorno por haña un psicosis of algo Pero si tin factor cu ta contribui cu ta e ta manifesta bo mes. Por ehempel un situacion socio-economico hopi dificil si por contribui cu e ta manifesta su mes. Correcto. Si, anto pa mi djis agrega acerca, den tur bario bo tin situacion manera director Henk a trece padilanti, Tur bario rond Kòrsou. Dus bo ta bisa ku Jan Til, Jan Sofat, tambe einan nos ta atendé ku hendenan. Sí, ku situashonnan hopi difísil. Sí, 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 e mesun aspektonan, no ta diskriminá. No, nos no ta diskriminá e pida ei. Sí, no, no, mi entiende e situashon, e situashon, e problema mental no ta diskriminá. No. E ta kue, e ta kue. Korekto, sí. Oké, a bati alarma. A sinta ku gobièrnu? Wak, mi tin ku bisa ku anto graag mi ke duna for di awor aki duna gobièrnu un kompliment. Ultimo añanan gobièrnu ku nos nos tin hopi kontakto hopi frekuente a rekonosé nos tarifanan ku a kambia e situashon na Klínika Capriles drástikamente. Dus esei ta algu hopi positivo. En bèrdat awor aki asta nos ta sinta ku gobièrnu pa wak si nos por haña mas bibienda. Lokual nan ta yama bibienda protehá. Dus ora hende ta kaba su tratamiento òf no tin nodi pa e keda den klínika, pero e no por bai kas. Pasobra e situashon na kas no ta di tal manera òf e mes no ta kapas di biba independiente. Anto e ora ei nos mester mas di bibienda protehá. Esei ta un forma, laga nos bisa, di kuido low, low intensity, bo por bisa, pero tog pa e hende por biba mas independiente. Anto e ora ei nos ta riba e bon caminda, nos tin, nos ta bezig di traha un proyecto, anto esei lo nifica cu hende por sali for di Clinica Capriles mas lihe biba einan. Si. Pero esei lo ora ta un proyecto ora tin cu bini Na e mes un kaminda e klínika ta awor aki òf? No, otro kaminda. Otro kaminda. Otro kaminda. Òf lòs. Ta, ta lòs. Físikamente lòs. E ta di style minsa si meneer Bernardina konosé Fundashon Sonrisa. Si. Fundashon Sonrisa tambe ta kai bou di nos. E ta e bibienda protehá, dus hende einan nan ta nan ta liber di sali bin, tin hende ku ta bai un trabou, tin hende ku ta bai un un pasadia, pero toch nan mester di un tiki asistencia den varios areanan di nan bida. Anto mas di e bibiendanan ei lo yuda hopi. Si, no? E ta, e ta yuda den, e ta yuda den ke kuido ambulante tambe. Si, sigur, sigur. Pasobra awor ke e preshon riba kuido ambulante tambe ta grandi. Hopi grandi. Sigur, sigur. I e ta sigui subi tambe. Si? Si. E nesesidat pa mas kuido ambulante t'ei presente. Anto esei ta pone dor di nan tin un caseload grandi, tin bia tin hende ku e ta nesesario pa bo bai dos of tres bia pa siman. Pero dor di bo no tin e tempu, bo ta limita na un bia. Anto esei por pone ku e hende tog ta Kai. ta kai bek. Atenshon, e mester tin mas atenshon. Ja, dus eigenlijk pa nos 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 meta ta no di amplia e kandidat di puesto na klínika mes, no. Dus e bibienda protehá plus nos ke pa e kuido ambulante krese ainda mas. Enton ke problema dje esei ta? Falta di tradó? Falta di tradó kualifiká, pasobra korda e ta algu nan ta traha basta independiente, dus hende manera Emily hopi bia ta nan so ta den un situashon Mester tuma cierto decisionnan y e ta un cuestion di cen tambe. Di cen, si. Bo mester tin, mester tin e presupuesto pa Ya, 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 yes. Ya. Otro banda si mi ke tog trece padilanti, nos ta haci e trabou tog awor aki den un esfera di team, di un team. Nos ta atende e situacionnan tog hopi liye, hopi intensivo, anto nos ta wak tur dia tambe kiko ta e situashon, kua ta e kasonan ku nos ta atendé kuné riba e dia. Dus bo por haña bo, por ehèmpel, si tin un kaso agudo òf ku nos sa e kaso aki, hey, nos tin ku wak e un tiki mas djaserka pa evitá tòg ku e ta wòrdu atmití na klínika, nos ta bai serka e persona aki mes tur dia, henter siman. Ami ta bai, un otro kolega ta bai. Nos ta atendé ku e situashon. I esaki ta bai hopi bon, mi tin ku bisa, pasobra dado momento bo ta duna e kuida un tiki mas intensivo, pero e persona ta benefisiá si di dje. I nos ta logra tin ora en bèrdat kende ta keda pafó di klínika si mester bini tòg den e parti di atmishon. Nan ta nos soldatnan, bo por bisa, na, na, na front, primera liña, ku ta hasi e bataya. Sí. E situashon por bira peligroso si si ku mi rato rato. Mi ta kòrda ta tin un kaso ku lega prensa, segun mi ku polis mester a bini, ambulans, pasobra mi ta kere un persona el a stòp di usa su remedi, e ta usa supstansia, anto e kombinashon a krea un, el a kai den un situashon, anto el a kuminsá bira peligroso pa su mes. Ku su famia. Nos nos ta konsiente di esei tambe, pasobra si ora nos bisa ku e situashon tòg di agresividat ta asina haltu, nos ta bai ku polis. Dus nos tin, nos bisa lokual nos ta yama nètwèrk di hendenan tambe ku nos ta traha rondó di dje. Si, nos bisa ku un situashon, nos sa ku e situashon aki ta hopi grave, nos ta bai nos dos. Nos dos ta ban analisá, hey, no, e situashon aki nos mester konsultá tòg ku e dòkter, anto a base di gravidat nos tin ku tuma kontakto ku polis. Polis tambe tin ku bai huntu ku nos. Dus nos ta purba na hasi e trabou tòg huntu. Si, korekto. Ta e Señor Kamsteeg a splika awor di amplia e kantidat di kasnan. Ja, pa e bibienda protehá, e nòmber bibienda protehá. Ta esei ta e, bon, mi ta komprendé esun e yudansa mas importante, pero ta e úniko òf tin mas kos ku ku ta bisa tòg graag ke mira ku ta? No, no, nos, nos meta ta, anto esei nos laga nos bisa nos vision ta di pa e cuido ambulante, e Sí. prevencion, Sí. esei ta tops. Dus Ja. prevení cu hende Sí. mester wordo admití Ujú. door di, osea, prevencion, pero tambe e cuido ambulante Ambulante. na su lugar Ja. y ora hende mester wordo admití, malié, bai bai. Ja. Pues eigenlijk nos lema ta, Sí. Hopi di nos pashentnan ta na mester di kuido lifeline. Ta komo henter henter nan bida. Pero nos ta bisa e punto di salida ta kuido ambulante. Por yega asina leu ku nan mester wòrdu atmití un temporada, pero mas lié posibel mester bai. E realidat sí ta ku nos tin pashentnan sí kaminda nan mester keda biba serka nos. Nos tin pashent ku tin 30 aña serka nos kaba. Dus, dus pa un kandidat, pero e kandidat ta limitá, e ora ei sí nan mester di kuido intensivo den e instituto mes. Esei tambe ta sosodé. Sí. Anto naturalmente e prevencion tambe ta bini cu e parti di e educacion tambe ta bini hunto cu ne. Sí, sí, sí. Pa e hendenan siña reconoce pa nan mes tambe, no? So te bo te bo boso ta biba. Anto, ya. Ya, no, no, no. Anto busca yudansa na tempo. Busca yudansa na tempo. Sí, como ta siña reconoce bo mes cu epa, mi nan bay dokter, nan bay check, nan bay wak. Mi ta sinti mi bon ultimo tempo. E e fenomeno cu bo tin hopi cerca nos pashentnan, Nan ta haña remedi, anto e ta bayendo hopi bon. Nan ta bisa, Bo sa, e ta bai asina bon, pakiko mi ta tuma remedi? Pero e ta bai bon pasobra nan ta tuma remedi. Anto e ora nan ta stop di tuma remedi, nan ta kai bek atrobe. Dus e ta importante pa si mester di kambia algun remedi, konsulta semper ku bo dokter. E kuido protehá kon kon lié por yega na realisashon di ampliashon dje esei? Pasobra mi ta imaginá mi ke ta ègt riba término kòrtiku. No, esei no ta riba término kòrtiku, aunke awor aki nos tin un proyekto ku ta kanando ku e Fundashon New Creation, ku ta keda na Cerro Fortunaweg. Anto nan ta dispuesto huntu ku nos, huntu ku PSI tambe, ku Brasami pa nos pa nos wak mas lié posibel, nos por por lo menos haña un alivio di un, laga nos bisa, un un ocho pa dies klientenan por stroom door e e banda. Esei ta pa riba término kortiku. Riba término largu, en bèrdat nos nos ta mira un kompleho nobo. Mi ta Kòrda tempu di Antianan Hulandes, segun e Klínika Capriles tabata ta fungi segun mi komo e klínika pa tur e islanan. E tin e funshon ei ainda un tiki? Sí, e tin e funshon ainda. Nos tin klientenan di Aruba pa hopi aña, mi tin ku bisa. Nos tin un kontrakt ku tantu Sint Maarten ku Boneiru, dus ora Boneiru, Boneiru a skohe nan di nos no ke un klínika. Ora un hende mester worde interná, e ora ei e ta bin Kòrsou, dus nos tin klientenan di Boneiru, di mes Boneiru ta paga nos apart, apart for di e kontrakt. Anto dus nos tin e funshon di fungi komo e hospital pa henter, laga nos bisa Antia Hulandes. Sí, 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 sí. Pero esei e ta, e ta, e ta, e ta, e ta pone mas preshon? Di mes, pasobra e tambe ta tuma puesto. Pero ya nos a bisa, nos, nos por mesa nos friendsnan di Boneiru ku nos ta garantisá e puestonan. Dus ora nan ta manda un pashent, nos, nos tin ku tum'é. Pero ya e ta buta algun preshon. Pero nan tambe mester ta forma parti di e solushon nan tambe ku ta buskando awor ei? Wak, lokual nan ta bisa, anto esei mi ta kere ta un bon nan di nos, nan ta rekonosé nos komo, laga nos bisa, e ekspertonan den e kuido intramural, den murayanan. Dus, mi ta kere lo ta bon si ku nan sigui usa nos. Lo mi no boga pa tur isla tin su mes klínika, no ta nesesario, pasobra e ora ei nos Pasobra di mes, Kòrsou ta mas grandi, Boneiru Ta un klínika masha chikitu bo tin ku traha. Dus esei lo mi no rekomendá. Laga nan bin numa, anto e ora nos ta duna nan e kuido. Sí, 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 sí. A haña hopi atenshon awor ku a bati alarma. Ta satisfecho ku esei? Ku ta, pasobra e tambe ta un parti di e konsientisashon, no? Sí. Klínika ta Sí, tòg mi por ta, mi tin asta un, un par di entrevista pending, dus mi ta, mi ta masha satisfecho. Di mes bo tin ku wak e resultado. Pero mi sa ku e resultado no ta bin awe pa mañan. Pero inderdat e atenshon ta pone mas hende ta na altura, anto manera mi a bisa hunto ku gobierno, hunto ku otro partnernan den kuido, nos ta bezig di buska solushonnan duradero. Sí, a duna gobierno un pluimpje ke mende nan ta papiando konstruktivamente tambe hunto ku klinika pa kon por realisa un ke otro. Ya, mi ta traha hopi aña den kuido kaba, mi ta tin hopi di haber ku gobierno, mi tin ku bisa e ultimo añanan Echt nos tin un relashon konstruktivo ku gobièrnu, si. Sí. Ok. Um, ja, mi no sa ku tin un punto mas importante ku um, señor Kamsteeg ta bisa ku nos por a para ketu na dje, ku nos no a... Wak, te ainda nos tin di haber ku un stigma, no? Ku Capriles. Capriles, Rustoord, anto e ora ei tin hende ku ta bisa no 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 mi no ta bai einan. Ta bon pa realisá ku un trastorno riba e área di salú mental por toka nos tur. No mester tin un bèrgwensa, no mester tin nada, anto e kos bon ta hopi bia bo por kura for di dje tambe. Anto e ora ei dus no duda di buska yudansa, anto nos ta hasiel, nos ta purba di hasiel mas profeshonal posibel. Señora Cordelia, tin un rekomendashon pa e. Bon, lokual ku ami por trese padilanti ta, ami ta haya klínika ta den desaroyo, nan hopi importante. Si bo wak un ratu, si mi para un ratu ketu na e parti di remedi, akinan nos tin bon remedi. E remedinan tin ora bo ta bisa ku nos klientenan ta haña, Santo Domingo no tin. Nos tin nan. Un remedi nobo ku sali ku por yuda un kliente funshoná mas mihó, nos tin'é. Bo tin SVB ku ta paga e remedinan aki ainda pa nos klientenan. Anto a base di esei nos ta bisa esei ta yuda, anto nos ta ferwagt tambe un hopi mas bon funshonamentu di e persona pa ku su kuido mental. I nos ta mira e desaroyo ei. Dus ami ta kontentu tòg ku e e parti ei. Lokual si kada bes di nobo ta keda e situashon manera direktor Henk Kamsteeg tambe a trese padilanti, ta e parti di eduká. Sigui ku bo tratamentu, e guia intensivo. Dus eseinan si kada bes di nobo nos tin ku keda ku nan den desaroyo, anto kiko ta keda mas importante pa e komunidat pafó. Esei ta mi vishon. Ok, ora mi ta Ya, mi ta spera ku e anke ku e situashon ta ku e e situashon ta basta agudo, pero tòg ku nos por logra mantené den binnen de perken ku klínika por sigui atendé ku e. Hende por ta trankil si un atmishon ta nesesario, nos ta sòru p'e. Ta sòru p'e. Ok. Asina nos yega na final di otro tres ora ku djina nos tin huntu ku nos awe señor Henk Kamsteeg di direktor di Klinika Capriles i tambe señora Emily Cordilia trahadó ambulante di kuido ambulante di Klinika Capriles. Nos a para ketu na e situashon ku ta reina kuido mental Klinika Capriles a bati bèl pero e situashon no ta asina si ku no por duna kuido. Segun nan a splika, tin kosnan ku tin ku pasa si, pero e ta bou di kòntròl ainda, pero pa den futuro si naturalmente kosnan tin ku sigui drecha. Danki di tabata huntu ku nos i te otro okashon ku Tres Ora ku Gino. Danki.